Kena sama tem kena sungai. Dua tau kapal. Kasih kerai no. Kasih mana hari itu juga. Kayak mana? Yasmin deh. Tal bau. Pregnant. Ada kepala kayak kumpul. Kapan nilang juga. Apa yang ini sanggar yang cukup ini dalai khano kha nango kha dukho ngo jeng 2023 ni election o jiniti pramothani ngoi khoroksa yot sikla khoroksa samung tangnai Ali Akbar bini bumung dak nam hingke bablu nei buijo tono bono siniwo bo tini bohok ni bagui tangoi chana ni bagui kamai samung ni bagui akonai bo phatar haste o thangka Shillong hai jaga o thangai bo thangnai 26 tarik o bo 3 tala building sakani yakung kasle klaioi bini bokrok rok laba damage ngai thangka abuni yagulo miawo phung 10 ta jorao bini nakma arikha bini omang kuthino paithak ni nairung nainani bagui bini nok nukhung nei bini buma bini bukha bihik bai nalai bini mang kuthino nai jungta kifile dong je thuimani ebarke o thuijangai thai bojiga bo Molaya omo 45 Kamalpur constituency by